No te puedo explicar la picada que nos estamos clavando en este momento. Arrancó la previa. Muy bienvenidos. Domi está con un toque juntando amiguitas de la mesa. Mis migas aparte, no las de ella. Bueno, no se pongan celosos de las migas. Es para todas. Agradecimientos de la picada del día de hoy, mi querido Cris. Un saludo grande a la familia Ponce que hizo esto, que no podemos parar de comer, unos embutidos y un quesito de ahí de la fábrica del pueblo, la Muca. Y está todo muy rico, Sí, la verdad. impresionante. Gracias. Pues mámela que me metí mucha panceta en la boca. Bueno, a ver a alguien que no esté comiendo, La bordiola está impresionante. la saladita. La rompe. La panceta no es para hipertensos. Perdón chicos, estiro un poco más porque todo. Sí, sí, sí. No, la panceta es, Tocó panceta. Hay que Es heavy. masticarle mucho. Es como que tiene mucho, es como chicle, ¿viste? Claro, la panceta sí tiene, porque es de otro corte. Ya fue tragala. Acá. Ah, Que tragala, ya fue. Te la Una dije. que Que sabe la trague, que la trague, que la trague. No, lo que sigue no importa, el problema no está cuando entra, sino cuando sale. Gracias a Dios, Te no lo vamos a te ver. queda haciendo la seña del do en el truco. Nacho, te va a Bueno. salir por la nariz. Vamos arriba. Ahora sí, bienvenidos a la previa. 3 minutos pasaron de las 10 de la noche. Bueno, ¡epa! Quiere arrancar el loco. No conoce descanso. Bueno, programita cargado el día de hoy, ¿eh? Tenemos todas las noticias de la Pitu cuando se digna terminar con el Estoy- destacador. Obviamente los audios de WhatsApp del día. Y un invitado muy especial. El señor, ya es señor, ¿no? ¿Podemos decir señor? Sí. Edad es cosecha 91, ¿cierto? 24, ¿no? Sí. Bueno, eso es lo que dice San Wikipedia. El señor Agustín Almeida. Bravo. Y casi que escucho el claqueteo de quinceañeras. El claqueteo de la almeja llega hasta la previa porque ustedes no saben, hurgando, conociendo el personaje a través de su Facebook y su Twitter, la cantidad de mensajes que le dejan las minitas. Es impresionante ese muchacho. La rompe. No, tremendo. Una almeja. Tsunami de bombacha. La temperatura ambiente está una almeja cerrada. digamos, Tremendo, no, pero va a ser buenísimo porque tenemos para hablar con él un montón, tiene disco nuevo, así que vamos a conocer un poco de su carrera, arrancó muy chiquito, Se presentó hace poquito en Niceto. se presentó hace poquito con su nuevo disco Renacer, y bueno, es hijo de una persona que es amiga del programa. Exacto. Estamos hablando del Tano, de Tango Party. Sí, sí. La manzana no cayó muy lejos del árbol, salió músico el hijo, Sí. pero con un pequeño matiz, ¿no? Sí. Digo, Nada que ver. Ricardito el Mascapito no está. No. Viene por Otra una onda beta. más. Podés soltar la botella, nadie te la va a sacar. Les cuento que Domi está abrazada a una Coca-Cola Light que no tiene una gota de gas, pero ella la tesora, la tesora. La necesito. ¿No probaste la otra si tenía un poquito más de gas? Ahora me fijo. Me da Termino el mucha- culito. también. Termino el culito y... Eso, que Pero termine ese culito. culito. Terminemos ese culito y vamos a tomar. Exacto. Chicos, ¿les parece si arrancamos con los audios de WhatsApp del día de hoy? Dale, Está cargadito Bueno. esto, ¿eh? A ver. Vamos allá. Yo ando a full, está por cerrar el trimestre, metete en la cabeza, me saca que yo llegue y mi novia me discuta por estupideces, que me reniegue, ay sí, vos me estás hablando mal, ay, me quieres mal, ya sé que te cansaste de mí, ay, me tratas mal, me hablas mal, ¿cómo querés que te hable, Sol? Tengo el colegio de 7 a 7, si vos vieras como yo me duermo, parado me duermo, Sol, no tengo tiempo ni para cagar, tengo evaluaciones todo el tiempo, la semana que viene tengo evaluaciones de roja, para un poco, por favor, te pido. Ah, la mía. Está bien. No se puede negar la claridad, ¿no? No, en Con el que absoluto. pide las cosas. Estaba caliente. Pobre Sol. ¿Y se dieron cuenta que hicimos el esfuerzo de empezar el programa sin un audio de sexo? Bien. Veo que te Milagro, esperas. ¿eh? Te Bien, diría bien, que bien, te bien. La producción está tratando de armar un nuevo camino. Yo no sé Sí. cuánto nos va a durar. Sí. Yo creo que Hasta durará las noticias que hasta las noticias que importan. Y la Pito se caga de risa porque sabe que le mandó fresca. No hay que empezar a poco. Los cambios no pueden ser. ¿Les pasó de tener que discutir con un novio por temas de tiempo? Y novio-novia, muchas chicas en la previa.
y que no entienda las obligaciones que tenés que estudiar o que tenés que laburar, o siempre le tocó gente copada? No, yo fui la de demandar, así que. Sí, no. puedo Vos- Yo cuando hice la pregunta miré a todos menos a vos porque, a ver, para los que no saben, Domi es productora 24 horas por día, no solo cuando está laburando. Entonces vos haces un asado y te produce la llegada de todos los invitados. ¿Dónde estás? ¿A qué altura? Tráete el hielo. Y así te vas secando la mente hasta que llegás. Claro. Pero salen bien sus fiestas. Sí, y llegás agotado igual. Y llegás, le das un beso a Domi y dices, bueno, me voy porque hablamos un montón ya. Ya hablamos todo lo que teníamos que hablar. Pero no falta nada. No falta nada. Nada, cuando Domi está a cargo no falta nada. Hay que decir. Pero sí, pasa la discusión esta con el tema de los tiempos de cada uno. Yo creo que es normal también. Pitu, querida, ¿qué tenías de opinar aquí? No he tenido el gusto. Yo tuve muy pocos noviazgos serios. Puta madre, cada vez que te quiero cuidar me sale Pero, contra. pero no, siempre tuve novios copados. Ojo, yo tenía horarios complicados porque laburaba en el diario, salía a las 12 de la noche. Y siempre me la bancaron re bien, me pasaba a buscar por la puerta del diario. Sí. Así que no tengo queja absoluta en ese sentido. Bien, bien por el... Bien. Sí, El me han muchacho de ese tratado muy momento. bien y no me han roto las bolas. Yo soy más de rapar las bolas, obviamente. Bueno, parece que se está dando un patrón a las chicas de la previa. Sí, sí. Vamos al siguiente audio de la noche. Boludo, en serio te estoy diciendo, esto ya es súper what the fuck y no sé, no me imaginé que me iba a pasar nunca en la puta vida. Agarré y me fui a la despensa porque tenía ganas de comer empanadas. Y, no sé, me fui caminando sola. Hace un rato no me acuerdo. Y de repente así veo una moto desde lejos, ¿verdad? No le di importancia. Después me di la vuelta y el tipo se estaba acercando así en la moto. Y vino ahí, se acercó al lado mío. Y me dijo, dame todo lo que tenés ahora y te, me dijo. Y yo, ¿qué? Me quedé así, no sabía qué hacer, boludo. Me quedé congelada. Me quedé re congelada. Y no tengo nada, le dije, dame todo lo que tenés. Tenía las 2 empanadas ahí. 2 empanadas, no le tengo café. Le dije, hijo de puta, ya me iba a dar mi empanada y se fue, boludo. Dios, no puedo creer, en serio, me robó mi empanada. Ahora estoy con un variedad de las tan putas y estoy temblando que da gusto la puta madre mi empanada, pelotudo. Bueno, Más empanada que mi fe. un abrazo grande para la gente del país hermano de Paraguay. El tema de las empanadas, ¿no? Qué indignación. Sí. Qué indignación. Es como que me saque la picada ahora, Sí. ¿no? Son locas. Está como... Pasame ¿Qué querés? un salamín con queso. ¿Cómo te ves? ¿Por dónde te lo paso? Y volvimos al pasto. Yo no fui, esta vez yo no fui. No, Pitu, bien vos. Salame. Con la mano no, chico. ¿Cómo no? No, digo. Con los deditos no. Así, mira. Mirá. Ay, a Ah, toda, entera. mirá, pero no lo empujé más, que no hay más. Quería fondear. Vos si no te toca ahí No, la quería sentir la- campanita, sí. no aflojá. Lo quería fondear. La Pitu tiene los dedos engrasados, Sí. ojo con lo que No toca. los quiero tocar. Está, todo su papelito, sus machetes se está volviendo transparente. Está subrayando La con el mesa dedo. también. Esta mesa Se ya banca está. toda la Sí, no sé si se banca o ya fue. Ya le da lo mismo. Último audio del día. Acá sí nos fuimos un poquito a Y la cochina. arrancamos bien. Nada, boluda, fuimos, bueno, estaba todo bien, nos vimos, que esto que el otro, y empezamos a los besos, que pin que pan, estábamos en la cama, y me dice, arranca vos. Y no miro y le digo, no entiendo. Sí, arranca vos. Le digo, ¿cómo arranca vos? Sí, boluda, arranca vos, me dice. No, le digo, no. O sea, estamos en la cama, está todo bien, nos estamos retransando. Me salís con arranca vos, no entiendo. Me dice, claro, boluda, o sea, hacemos un pete. O sea, hacemos un pete, me dijo. Y lo miro y le digo, ¿me estás jodiendo? O sea, no podía parar de reírme y no podía entender que lo que estaba pasando era cierto. O sea, me estaba pidiendo un pete. Es la primera
primer cita. Ah, No, fue too much, boluda. Y nada, y me la rebajó, boluda. No quise saber más nada, olvídate. Al margen de todo eso, estábamos, bueno, le digo que me la había bajado, que la verdad se me habían ido las ganas de todo. Y bueno, medio como que le puso onda y ahí más o menos. Y después me decía, no siento con el forro. Bueno, chabón, ¿sabes qué? Matate. O sea, me levanté, me cambié y me fui. No, pero para, no. Desde ese día Chau, que no chau. coge. Un besito. Desde Será- ese día que no cogió más la El pibe es flaca. un pelotudo igual. Se la quería mandar fresca. Sí, pero tampoco. Que la chupen, que la sigan chupando. Va. Ay, me la rebajó, porque te pidió un pete, boludo. Tampoco te pidió que vaya a la luna a ver si hay vida. Domi, que en este momento es un gran momento para preguntarle algo. A ver, Domi. Primera, ¿podés soltar esa coca? Vamos a sacar una foto y la vamos a publicar en la previa. No, pero estás tan linda y me das tanta ternura. Y vamos a ver si esta vez me sale, no me sale fuera de foco. Tomando la coca. Mirá cómo le prendés esa mamadera. Bueno, Domi, Predicción. primera cita. sí. Pete sí, pete no. No, ni en pedo. Pete no. Ni en pedo, boludo. Y si te lo proponen, ¿te cae mal? No, no me gusta ni. O sea, me parece totalmente desagradable. ¿El pete en sí o la primera cita? La primera cita, la segunda, creo que tenés que tener demasiada confianza para hacer un pete. Bueno, bien. No nos jodamos con esto, No, en serio. A mí me gusta. Posta, ni en pedo. Cris, pete sí, pete no la primera No, cita. yo pete no hago la primera cita. No, yo Vos pienso lo mismo que Domi. Afeitate porque te vas a exfoliar toda la chota. No, sí, tiene que haber confianza. En ¿Usted eso lo comparto. pide? ¿Lo puede pedir la primera noche? No. Se insinúa, pero no lo pido. Pero la insinuación es muy grotesca. El Pitu asiente No, con la no, cabeza. no, Esa pero- de que vas a... No. No, eso no. empujando la sabiola. Me levanto y me voy. O arrimándole. No. ¿Viste que empezás con el movimiento pélvico? De arrimar el chorri. Empezás acá. A ver si entendés que te estoy arrimando el bicho. No, qué sé yo. Tampoco es que se agarra y se hace fuerza como, ¿no? Obligando la situación. No, pero comparto con Domi el tema de que tiene que haber confianza, eso sí. Pero no sé si está tan mal tener sexo oral la primera cita. Yo creo que, a ver, Para mí vamos a caer son en- complementos que van muy bien. vamos con a caer en la el acto frase, en sí. en la frase remanida en el pedir no hay engaño. El tema es cómo salís de eso después. Porque si encima que pediste el petardo, después la querés meter fresca, Fresca. A pelo. A pelo. Como la jineteada de la otra esa sí vez. es un poco desprolija. Esa es desprolija. Primera Esa cita, muy desprolija. que venga y te diga, che, vamos a jugar así. Y jugó con todo así. No, sí, eso sí. Lo menos Ahí que no tienes una comparto. veneria. No, aparte también tiene que ver el cuidado de uno, ¿no? Sí, obvio. Porque es la primera cita. Pitu, pete sí, pete no la primera cita. Yo tengo un par de puntos. sí. De ítems. No, ¿viste cuando la respuesta viene con desglose? Sí, Es porque sabe que ya está entregada. Cállate la boca, atrevida. Bueno, arrancamos con el desglose. Dale. Primero, nunca me agarres la cabeza. Jamás, Bueno, jamás. vamos El tomando pete nota. no se pide. Se hace. Segundo. Perdón, vamos a ir de a poquito. Como dice un gran entrevistador como es Fantino, no te apures. Contestame después del corte. No te apures, claro. Espera. Pregunta gancho. Dijiste no agarres la cabeza, pero ¿se puede ayudar tomando el pelo para que eso no caiga? No es un agarre así violento. Es una cosa gentil. No, el tema es si el agarre de pelo gentil es cuando vos ya estás abajo o cuando te están forzando a bajar. No, vos estás en situación y hay un montón de pelo ahí que te obstruye. abajo. Sí, ya estás. Abajo sí. Agarrar el pelo sí. también. Ah, ¿Y ahí también, está bien. ahí también puedes agarrar la cabeza no? El tema Que es se la ahogue. presión. Vamos al límite, ahora no Lo se que quiebra la molesta, pitu. por lo menos en mi opinión, y varias personas concuerdan Coincido. conmigo, es que la presión hacia abajo de bajar, Me mata el gesto. el gestito de te hago presión Sí, ese para no que va. bajes, no, es agresivo. Después, si estamos abajo, estamos franeleando y me quieres agarrar los pelos, espero que quieras. Bueno. Después, seguimos porque ustedes se distraen. No, es que yo me hice un par de imágenes. Sí, no, yo un par. Vos te llevaste para toda la cosecha. 1.000 millones de imágenes. En segundos. De la primera cita, depende de la onda que tenga con el flaco. Mira, pero. Sí. ¿Qué, No, Cris? sí, ¿Qué? me ¿Qué quedé, pasó? Te iba a decir ¿Qué pasó? algo. No, como que uno por ahí lo que inicia es bajar primero.
¿no? ¿Eso qué quiere decir? Perdón, vamos a frenar eso. ¿Usted es de bajar primero? Sí. ¿Usted muestra el camino? Sí. Está muy bien esto. Y va, y va. Sí, primero porque me gusta. Es algo que me gusta, es como ir y comprar un cuarto de helado, ponerle. Me gusta. ¿Es bueno usted en eso? No sé. ¿Qué le han O sea, dicho? No, sí. Con buenos comentarios, tampoco Bueno, es llegó la ambulancia que porque al otro grita día con me un paro. levanté y había un pasacalle afuera de casa que decía, Chupámela de nuevo. claro, loco, me mataste. Yo te voy a seguir cuidando, vos no te preocupes. Yo te voy a tratar de llevar por el mejor camino, pero No, vos- pero eso lo que digo, es, si yo bajo porque me gusta, pero es como que también estoy marcando un camino para que sea retribuido eso. La en algún reciprocidad, punto, claro. la reciprocidad es La mujer clave. también, Claro, está bien, está Yo perfecto. bajo pero... La que viene. Pero estamos hablando de la primer cita. Nos La vemos primer el cita lunes. yo no tengo problema en... Dejá de comer y decir algo, loca, de Está mierda. la coca y a la... Soltá la estoy de coca. acuerdo, boludo. Pero puedes decir que no. Decirlo, carajo. Pará, es el segundo cacho de Pará, salame que agarro. es la boludo. segunda coca que agarra. Pero estás caviando coca como una hija de puta. Yo escucho, chicos, yo escucho. Dale, buenísimo porque es un programa de radio. Se escucha. Exacto. Estaría buenísimo. No, de verdad, lo que dijo Chris, vos tenías una opinión distinta. Sí, todo tengo una opinión distinta. A ver, decilo. O sea, eso es a voluntad. Pero pará, Está. a voluntad. Que es como el trapito, debería ser a voluntad. ¿Estás en contra de el petardo en la primera cita o de la relación sexual en la primera cita? De la relación sexual y del petardo. Buah. Pero más que más el petardo. Me bajo en la que viene. Ah, boludo. No, en serio. Pero si se dio la relación sexual, no está bien tener sexo oral. ¿Sabes qué? Soy la Pero eso se persona. queda con confianza, boludo. Te estás tragando un fluido ajeno, chabón. Nadie puede tragar. Pero sí, pero A ver. es lo mismo que besar. O sea, también hay fluidos en la boca. Ay, por favor. ¡Qué asco, qué asco! Sí, mal. Pará. Se mete. Igual te tragas el fluido y le das el besito. Ya Después sabemos para para decirle, dónde apunta Obvio. Cris, boludo. mirá, esta es tuya. Mira, no, para un punto porque me gusta. ¿Qué quieres que haga? Me gusta el doble, Te pones colorado. el doble repulgue. Pará, y Pitu, entonces, ¿qué onda vos? Depende de la confianza que tenga el flaco. No sé qué quiere decir eso en realidad. La vemos Si el el bloque. flaco no me genera mucho y no me calienta lo suficiente cuando lo estoy chapando, no. Depende de la situación. Y entra, a ver, es multifactorial el tema. Entra a jugar un montón de cosas. La Sí, higiene, obvio. Sí. el cuerpo del pibe que no lo viste obvio, hasta que se puso en la obvio. cama. No, eso de A mí me ha incomoda pasado, el forro, sí. no, flaco. No, esa no juega. No, esa no, chicos. esa no, Hagamos esa un no. llamado a la Casi te protección. En eso estamos de acuerdo. No, inadmisible. A mí me pasaba la primera vez que como que se venía así la ¿Qué es eso, oruga. una medusa, boludo? Claro, se venía así la oruga. Y yo salí corriendo porque la verdad no me gustaba todo lo que es higiene, apariencia, todo no me gustó. Entonces tuve que Vamos a limpiar. decirlo. ¿Qué A habrá ver, sido lo de la ¿te puedo higiene, ayudar? Sí. No es linda la concha. No lo es. Bueno, Chicas, la pija tampoco. No es- hay un... Uno, Dejame que te diga, uno empieza a abrir la eso pija crudo por dentro. Sí, sí, Es sí. una de cosas que. Es un vacío arrebatado. Después es como un gusto adquirido, es como el mate. Chicos, Después del cuarto o quinto te empieza a gustar. Pero el Mirá. primero te impresiona. Allá en a el mí pueblo me había gusta un... más de una, pero la pija tampoco es divertida, ¿eh? Sí, sí, es No, una es pelea. linda. No, no es linda, chicos. Sí, es para sacarle fotos, todo. Por La favor. Tiene tuya. su cuerpo, su postura, así, toma acá estoy. ¿Entendés? Periscopio. Y ahí- había un célebre bolichero allá en el Hay que pueblo ver también. ¿Qué decía? Vos tocala, besala, acariciala, pero no la miré porque es fea. Me decía. Chicos, estuvimos 10 minutos sin hablar de sexo. Un fuerte aplauso para nosotros. Bienvenidos a la previa nuevamente. 20 minutos pasaron de las 10 de la noche, 20 grados en la ciudad de Buenos Aires. Calculo que la humedad está en el 170% más o menos. Vamos a esperar al invitado que ya está viniendo. Y vamos a tratar de sacarnos toda la mugre de adentro antes de que llegue. Sí, Así por mostramos lo favor, mejor de así no la nosotros. asustamos. Un poquito de música. Alfredo